court amano ekwanya say obetimi na wafale witness ensam ne kwadu ahodo de ato no so ni nyina no eho adansidie bi owo bia no omfa matudwa owo bia onum hu ensam na waka ne hu bia omfa ne mra na bibia nto din na ontumi justify ne ho ontumi justify ne hu na se wantimi dia enye obi ne kumantwi wankasa de bena de ntwibo osi akona wankasa de uti ebesa akogye akyerema no pay ko krate din daso de Ghanaian publisher de ho amanebo ababeto edwa ene katafa eteso emiensa amanebo ene no na sanso na bawomia tu mahama stop harassing critics enti Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia akane oman Ghana mampeni ebedu akire no kura kotu franka ema MPP amanyuko ewo mfempem minu ene ade nan mu a amfa asese yimpo no kura ya ene sanye frankatuni edema MPP amanyuko no okirema na nsen ehunehuna no aye too much Ghana mampeni berema obuada John Dramani Mahama ede na wukire yei tumi kakra Ghana for de ma we ehunehuna jase amammo ni nkoye kakra no bibie na no pay how number the national operative near the bed dwaw huna near TT binom say a man for japade wo manmu sa say yankan ntum wonnim nasa ba mu ni pa bibia mfa mena kwam na okaka pa danto awasem ma dwom bedu okirema awosre nada o mampani yi do twasa enim se na chiachia nte bia de ekoso no uhuye oyiwa sitire senema bi kwaso ehu pa nte obesere wa denmanim yada sore woka na sa huna yebechew yebeye wusei yebeboro sa intimidation no etuo ntwa sa baya wutwa sa na bia onim se de wachi achei so obi ka wachira asema na odo opesa otu ne maye na makwan na manfo ententen na de oye na huna die we ntumi ma MPP amanyoku no ensai da enti onyai na de oye no omodo omani kotu awisie ena ehwe no eno ye the Ghanaian publisher amanebo eno no na the dispatch kwa krata no se di bia ba na wachirema NDC was split vote with MPP in Ashanti in 2028 elections esedun ketia enti otitina ni national chairman edema the new democratic congress ananyasa the democratic congress ana NDC anyasa NDC amanyoko de chire mu asese no yakopɔ ya adoma mfimpimi na dunu enwotwa bato no asante mantemu MPP amanyoko na mo adwene se honom na ye mu bank wayi bibia che se mo adwa so mpa no nti no won betumi aye NDC amanyoko no ho anwea na winka sei yam papa Johnson esodi nkatian ewa sentiment ma obontoa endo adampo na watwema mansenim kopiem onhinahini ne ade na wochire mu asese no yanka ncha de jamo sentiment mu sese no MPP amanyoko na sentiment mu nyamu dia biu sese yo munum bedi chempe mo ye den chempe be koso so num chempe those days menam yo bia na metako chene onum chene den chene hanten ye kwanwuram kokun ayinkrante nkusi owio dabo sisire ene wofu nyina ya chi bi pen e wo kwayim forest enti ye kokun nam na ba wie ne ye che wie ne ye kofia me ne odi chempe na se mi hiawa me ka se openi chempa bibia kitobia me ne uchemienu utobo float na matiem chempe na wa wam tu media half wo dia half ne ya che ne yedi enti those days ni some person mani pa na onya ka chempe o jitintosu agu ho o jitintosu agu ho penance o ni bio onu betwam sisi ya na ye ntwam se wo mam dia ye ntwam sisi se do nkata kirem se MPP ajim jitintosu agu abato no so man jitintosu agu ho dia 2028 bejire sesra aba no hey mo bo akora nhye pom dia agu akwa ni mputudwuma mo yana sante bantemu no o mo de mbedi chempe me kira yidin ase de nkata nim sem ni na yanto ase ne yakwa nim na sasana with the approval of President Mahama 19 senior police officers promoted to Ghana mampeni ama hokwan ema yempapa IGP etumi apromotu omanga na mpefo kebe o masumo omen pa police fo masumo omen so mpaso no wona mapeje omudi bremu a omukọ omanim a him franka ebe him ye franka wa awurade dimu saa ne ade a konanima hunsem aba
onsema ba opani fami jump ko daily guide tu fana fami kopiem e wo daily guide e bo amane say CSOs criticize over natural resource destruction silent timika say de mu kyerem ka bie wo mu omanyum sese no e kama eso go no mada enyansafue na mo wen enyansafue na mo wen monsodi o omaga na nyansafo asofo mperifo mka bie wom eni omanyum ahemfo a mka bie wom enyansafo animde aye momma ede ne yehuni omu kyerema sesei oman Ghana insase ne yakwaye ni nsu atwa ye ho ahia yi agensere pene pataku pempenso ye dure no omanye hu botwa no ne de kura de ahyem efa ye nsu atwa ye ho ahia ye na kwaye ene asase tamankaja emre bi atwa mu edi sikua edua buro ebo akese sei uhwe eburo bi pa se de na nkete ese ne koban ne ntunzan so ne udua buro na ye fiansa wofa mmawre kitua yi baako tese ututu a aye ntetuam saa obehwa ne ho no na tutuam mako saa se bianim tu saa na ekoso am omu kyerem ne Ghana ni enyensu pan nom wo manyim aka ne ankaja ye kwafuom koye adwuma a ankapia wata na bi ne ho ntie hanya ho kura nkoto bi nkwafuom wokwa wankase fuom na wowo no esubonte atwa ho ahia ensuo yi ani krogen wote ahan pana kobutu ho na wosene panta wotu bi agu anum wotumi kura de wonsa ebo bi gu anum saa ta na wamme na wokọ ye hanya ho kura nsansu kura mpo fansi babia wakọnum bi na akọ babi na nso ne Ghana ni kwafuo ma kuani ensuo be no de be ya adwuma se wan top ya water ene bottle water ma pelu mansu pani bi anko a opani ye isukom be kun firi ensuo no enipa binom e de adane sika ka otu wa mu kyerem se no nti adenti na mpanifo pi wo ma no makama no atumi na kyira ye din eni de se no bibia e fine oh me wa fasifu mu bi se bibia e fine na mu hwedi yo weni yie na eduaba ye duai e be so abiribira na ehia se ye teso aba o ma ye hyeden o mo nka hwe ma ye hyeden na mere bi ba enyom nwanwa se Ghana be kra nsu aba o manyim na ya nom Ghana ba kra akwaye na ebedua efiri se twede ya mponyankopon boroborobo ade ana hu mobro chema Ghana edum ye ne papi na nso nam se sebe Ghana man akwa de se bema Nyankopon na dum wanyi oba o wachinyam wanim nyam na nim atwa wura ne kama fefefe de simugire de sifita na nim yehwiehwiam ngo mpoku ya kama na no ho akono se ntenam nanso wato graphic no be kenkan wato to asidem no hunu to saa na Ghana man na ye temu kire ba kese yen na nkrabofo be bobo san wo ye nchen nanso enam akohwia brabo a omanyim mpanimfo bonti etire din akohwie nko a tizeze oman no akwaje nsire bi ne pataku yedi ehwa wukuro bi anka ho asem etire din ana pay daily guide ade ho nsem ede abai na Saturday intimidation can't break MPP. Let me take let me take it once again. Intimidation can't break MPP. Bawumia to government. Page 3. Enti Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, former vice president, and which him say. And when you na tata ne de enti mi MPP ameyoku no en say. Enkwese hwe. Enti o mampani ebe ya bo ho so na na bi ekoso no kasetia. Na it will be chempe in Ashanti. I said Dunketia target 50-50 vote sport in Ashanti region for NDC. Nti yaka ho nsam dada. Ti Johnson I said Dunketia papa chirim say Asante man temu emfempim ye ne dunu na abato mu no. Edunu ebe edunu nwotwe. 2028 election no ebe chempe. MPP for Motrongood enya Asante region bio. Na omunya chempe ho no manam de wakọ voter no munya bi na ese boom no wasa di nkunim fi se modern boy mo bona Asante man temu no edi twam na mo kire say third force oba Ghana awanyekuo bi a ye friend new political party bi a won friend say the base movement esidwam na mo kire mu say won mo yatimi outdoors ultra modern headquarters ye dan pa soko sika wa manfo ho wo manyim
Intemu chema say the page 3 at the matter daily satellite ko aka tamba man yes say. Amayoko fra yi the 3 organum na me wo fa say ba ko no oho. Na kwa mbedi akon. The new force no oho. Ase to aba wie mantene ka bie o. Na jata no ebi wo ho. Se matese wonye jata ne sisie kobrafo. Ebi wo ho nom. Na se opani meti se entrepreneurship o ya de pa o. Na se nan se Ghana mebu no enwuma no bi wan. O me wo fa ase. Ghana for Anidaso pa o. Unsa abato no ya de. But nan se mente hwe. Ana wa 2028 na wakaka no. There be onye bibi ansa. Anya se sia the base na eba no. Omo se amanyoko bi abagana ye friend said the base movement. Nti aba. Dise omonya pa ho ntoma wi nti na aba. Nti 2028 mu hwe anu mu say. Mu benya the base. Aba abeka na new force no besan ko bi o. O ya hwe obeko. Ebeyire sesra. Na Bawumia we consults with Canada Japan to strengthen MPP unity ahead of 2028 polls. Indicata fetaso enum ewodi daily satellite eba manese say you dey. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia o kiremu asempenin say afane afanka ene nkyese ba before mefankodi. Debi da. Afane afampo nka nkyese ba before mefankodi. And the sebe ya beboa na 2028 MPP amanyoku no bedi nkunim abato no munti. Oni Kennedy akompre kon ohina Japan. Akane asen central marshal bidwa no kuraze kopreye ewo 2028 abato an kokopre pranka tubde di brade MPP anso ekobuka mu. Onna ka bom ba akose bo ba kum ade se ombe ka bom ayida muntumam apadwumaden pampe. No mahwe bibia to din sebe ya 2028 boyamba ombetuma ya baako na wonom ede MPP amanyoku no asanba ekonwa so bio abepere oman empuntu na sanso na 78,909 deaths recorded in 2025 local government minister ehun sensem ina no so no pay wonom de abeto edwa daily post odibia ba no kirema. Government investing nearly 50 billion cedis in road construction. Mahama. Ghana man penny permo boada ejrema say. Oh my Ghana abain edisika botene 50 billion Ghana cedis. Edi ashe oh my Ghana kwen yemwa. Enche. Nyankopon ya dom na kwensidie bi ama. Enche bia. Oh my Ghana kwen ahodo a akwakoye kontebe. Akwakoye owu afidie. Ediama committees ediama kwantifo na adwadifo no eto betwa maka na esi kwan so a ye ne yakro no nansi a mekọ poku ase opaninya agro na eyi domi kwa benyafo no esam keka omo hu ehu o opani me say efiri ha twosa kwesi poku ase kwan afi ne sense aboa o ede adea ye ede adea kese kwane nya majese wo kase yemfa nya nkasam krenyi wonam kwan so a esene say motia eto wale wo kwan so motia eto wale kim ka sa ama hyenkafo no kase ni nyina ya basa enti dia dia enti mampani kirem so di sika pa hya kwan yem enti domi kwa benya ye mehye bedwane ye miame wo faase elikulim akurugu me ye hye se otiema no pen na se matese omoda akwani bia ma contract nyame nhyia na mo no homodin a efri ha tokwanya de kwasi poku asene de nyame anum nikura nim ni abonsemetiko oma na honya ha na ade hye fa kwa no so no ye bre enye kura enye enti ebesre omunya hu bibi ma enti sa mia media nimu ne ne ahyankafo na kabom ne akwa ye den yakofe yesen enti onyero no ho omugusu ye bi enti onyero no ho ameka na bia na hode no mu wura fia ye ka wo no The business analyst the abano which government inject 5 billion into district assemblies. Typically said the sikabotna abayan dia ko menzini abayan misi for nten mu du 5 billion Ghana cedis abonje na mfanto to na man produjuma nkoso nti se mudia momfanso momfa momampeni nti munhwe ne yie mo saa abayan misi for na mugi sika na matena so no munhwe ne yie pa mimpo de kamenko anka yento aba samde ma Canada yento mo so aba sebe ya umade mbo nso ani anya se aba aban na abanti na de open na aye wanye ne ya ne ya tu kabebo apa
na me hwe ani mu asenka janka be ya adwuma nanso sisi mente ho hwe bio now researching Ghana to Mahama cat sold for 24-hour market in Bimbira Kuku Ghana man penina odi asakobo fom ewo Bimbira etifiri mantem je ne ultra modern 24-hour market edwadibia kese pa ebedudwane bia homache anadwo da suoma wiane anopa eho beye de pa wadi apapransa da kunu apapransa wadi bi da on ebe da asene sakra etizeze no ukwakuku ende Bimbira eye guy bruta Ghana man penina wakwakwa homema odi aso abofom ombebe hye ase abesi edwadata na yede aye 24-hour economy echiredin anape kwa kata ne nsem no edoso papa nanso na mo bed ye adwumenti no yenyina so na kwa kata mboso adwumadi no yemfa ni nyina emfansi na me ngofa asefo na no pa bia omode awoda ba no babra kranten owa sentiment mapatapa ena mpani nsem kuto no owa sentiment no odi na atete ya no tete ne wofa nti ode ba kwa ba boa me na me monitor ma no o say happy glorious birthday go to Honorable Richard Kofi Achina, popularly known as Kofi Chief, assembly member for a swimming electoral area from Barbara Cranting. It me one say within the Honorable Richard Kofi Achina. To do about man say Kofi Chief. Senior, we assembly member at the bar a swimming electoral area ego asante mantemo ene eje birthday. Boss Kena. Senior man yeto so ane asodi. Small honorable anopay. Me wo fa se Barbara Cranten se yenka nkyere say. Odo pa. Na mpeni se sabe. Ese. Ehu ne serefo na sere kire no. Odo awada na die ene adwuma so na wobo ede som adehia. Wonom wo esuomi no. Aka na koma se anopay Nyankopon de afe ba ko aka amfe ho a. Onfa emfie pinka wode ho. Oma wonfie enwa tententen na oma wunyansa wode besom se somo honabo na waya dwumaden aboa dem puntundwuma okuro mu hina hya ase a woye aboa na wasisi na high school ede amane potem no watete akiri na waboa dem puntundwuma afa ntoma pa ede afura ewe suwi. So happy birthday go out to you Mr. Honorable Richard Kofi Achina, popularly known as Kofi Chief, assembly member, a swimming electoral area. I mean, P. This is coming from our Shanti regional correspondent, Barbara Cranten, and was a young fowl that's in Kuino. Young farmer, one hour, one castle, Yakopoma Quantenten, na Oma Uninitre. And a pequaka tambo sono, a dozen and subrintino, young fa in Sinansana Mecono. Minfa Jackes Yama, oh me. Me wafa se mienu benu omotema me ame wafa se ba Geraldine ewotema na oya adwuma education office na mprempren ne maame ne papa DLFM no bra ko bra nkra free tema ba kire mu a omo edi group aso wo modal nti omuntini of Obia mfa ne nsanka adon se kom pa usum left and right ena modoso nkro mo wo ama yam papa dad Lumba ene DLFM station nti no muntim free honom. Enti ma ne daddy anopenche akese yenkoma mo. Yen sister, yen nuaba Geraldine tema. Ne maame ne papa anopen Nyankopon hira mo pa no nya mo kese se 24/7. Mutie yen, ya me hira mo pi. Sanso na Mr. Ken. We ne di ne Ken kan Mr. Foliata Adenta Container incoming MPP constituency chairman. Bosu Kena anopenche akese yenkoma. Me boss, ya me hira mo pi. Na mo ani so ade hunu nyina no. Embremu Adenta Container butumi so Foliata and penche kwa sanso na Jagina Sante ubutum ewo ashaman wo Christian village eho na butu wono madam na adwuma yefo ni anopay encha kase enkoma mu nyina antemagi owo me anopay mechia oni abusua ni nyina hate yem fence na adwuma di aka nto but when him said DLFM Mother's Day nyame shama promo no oh yeah me kai pa and anopay yebedi hu komo papa hunya yebedi hu komo eman de hunya hwe eman no Ghana nankasa na eman ne do mo ho ntra so hu ze kana meka Ghana mam no do mo ho
Sagana mother domo hanka Ghana and your president or your ba substantive president and Casanya Vice. Na mano Ghana hayasi bema ba kon wade anya hwe kuro benya mano nso. Instead na yeto aba man ninku e man di nkugu. Ti Ghana mano peso o matete ne manya, o mbeje Ghana free in same seconds. E di o mano so di o mano akọ different level. On the 10th of May, Mother's Day. Mother's Day. And we are seeing now ma water. The point about when we are seeing yes wo. E de kai ma abom ma abaso ahye ma den. That's wrong. Enti na fi we DLFM ya hye mu kena. Ya tu mu nchene. Jumade we no ye nkwa ne se de afi be ekọ no ya sesam kura. Enti na empanimfo age atum sei wo maame de wo waya mawo ne de wo kai. Aye ne mu oya wo. Se batan anadwede so mu a be ma yi hye wo ba nyin sen ya wo ye wie anadwe na be ma na da. Na bofre ye sode ahomache be ye 12 am na osini ma menufu ano obo ano saa na waka ne pa. Na wa jonso na batan je say batan bi kura di kura me kai those days dey afa me those days yes batan di mpo na say e bi agbomu ene still bi na say oba ni ja ne na agum kura untungu yes utugu a oba no obewu entira mu di ni nyina fra. I'm telling you, ye hunu be pain those days. And then some of us were to send to munim de yeke. Into about time de yamya o ma ye bi pa ndi ese ye bomode aka wo. Kodonti woje tum sa mama ye sronko wo mama phone nyina mu a. If you believe your mom is the best mama, bomode ya so be fa mobile phone na fe wa send video SMS and say WhatsApp message. Better. Number what they fast one no 0531 698 307 0531 698 307. Send the baby a say one mommy is special. Na dia what they ban so man brusima. It shouldn't be more than a minute. What the bar penny for better na na fe a chede na de e doso djuma ko pipian ko madawroma and ye this djuma de ye de bro. Aboro so na ye tete aduas any tete adusia 60 seconds. 60 seconds, yes. It shouldn't exceed more than 60 seconds now with the aba. And ye nyina yenim e ma modempo. Me se me ye ba tan na se me ba akwanya DLFM de ato wa me boma ba so na me guna betena ma yi ase be se ma me menu be ko se me be pa usum no won nti abata na mo nja no so wo ba antumi ankamfo na se wunu wo ba pa no sum wuguna dampam na ma me enei me no be ko waboa me o enu anya wo na e de adea. This is the right time say wo be ka sa ansem na kire no na wo te ase wo be si den ya sima ne ne. Don't miss this special opportunity. 13 minutes after 8 a.m. here. Quick commercial break here. Anidaso Wɔhɔ Obia Jumadiano. You better trust me. Maybe see ya. Nasela Pam Casino for GHScratch.com. Sikam Pimpimo Mama Ghana food in Yasam Ketwa. GHScratch.com. I scratch and win instant cash online. Wobet to me first 100,000 cedis kutu. Anika samne se. Akwenya miensa. Ana wobet to me first be simple. Miedi kind. To scratch card. Our GHScratch.com. Na scratch keke. Utiye ya. Udam instantly. Ni etoso mienu aye the daily challenge. Debia. Ye bia mmerebetu waso bia scratch card do obet to me. Say katum. Now can you put top 5 ne ho a woni e na ya ka no e be sika ba fu da so no ya to so miensa aye the game challenge ni a obaya ne se obeyi card ne mu dia ope se be wie now ka top 5 ne ho a diska kofie sika ba buru 100,000 cedis ana obetumi edi awo GHScratch.com eto trend ye GHScratch.com register scratch.com ne di do kai san hye kakra wo enkrato Gaming Commission of Ghana jeto woni fiedu nwotwe wotimi nto aba ibi utwa afanya santon Minia femme waso anyone kakra na menka Diofosu Plaza Hotels 171 Trail se wo pe baby meetings and our conferences are anyhow because Diofosu Plaza Hotels a very spacious conference halls are a state of the art se e come deal na wo pe baby ya obenya duane a emu ode na emu ohwam na pomudin wo mu adi ana wo pe ensa papa betwe abodwonsa ya so bogu mi na se ni pedue mu nyina ba yo fam anom dia menhwe baby a se Diofosu Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a member and a man to Mississippi one trini. A fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Mikawum, nebe shekiu amoniaje, Echegusa, Diofosu Event Center, Diofosu Plaza Hotels, dear Dime Papa, in the Padem.
Buso. Inti se ope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wasumdwe dia. Ye bia ye punama. Afe ye wa 1 bedroom, any 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wabusua abetinemu for a limited period. Afe hwehwe Diofosu Plaza Hotel. Etwa kwan ewo obotan so. Eni atechem ya ni nyina ewo Koforidia. Ebrin so behu yen wa hwerase. Ye ne fire service station no. Eni di hwani mu. Se wo kwa denta. Ye ofrafra ha. Ubetumi afre yen ewo homa yi so. 0530458834 na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Ago Ghana deal 106.9 Emma Ghana and nanu nyina ayuko ya mamumo ene adwuma wogire se wo maame eye special edan na mama me dance sonko wo maame fo nyina mo ene wei eye wo bre se wo bebo maame abaso wo DLFM nyame shamba Mother's Day promo yi on the 10th of May 2026 mecheko tonima aboso no da etoso du won fimpim mienu ene aduonu nsia bo made ya se wo be send ye video WhatsApp message and as SMS na mo video a wo be send no e mane mbrosima penifo betena se na fe messages e mu hwam no ya bona baso nti we so e yakwanya sonko a wo de chedo e de a che wo maame for messages WhatsApp and video no fafa 0531 698307 0531 698307 numekuo dodo na da roma ade di dwumadie ye de bro DLFM 106.9 nyame shamba Mother's Day promo enano ma ye bi ye mamomo ene adwuma ye mama yiko nyame shamba ganamba. It's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Anidaso Wɔhɔ with your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ.
Anidaso Wɔhɔ Obia. Join you live on Facebook, live on YouTube. Oba share link na for fufuro benso to me hebi anopel. Well, I'm a special good morning and come on DJ Chifaro, Brana Tisado Pay. One of them, I mean, I won't call Lumba and Supernatural Mineral Water. Lumba and Supernatural Mineral Water. I ensure come up. Ready be a woody upon to be a water. Lumba and Supernatural Mineral Water. I come for the Amawa. So, wedding now your party now, engagement in our year, adoring our year, some in a conference. Now, if you open, you come out. Lumba is Supernatural Mineral Water. It's pure in every form. Just got to grab. Now, Sankabi. If you want to be a woody, the Freddy come up. I want on your one sachet from Penny Frog. If you supply 0555274757. Lumba is Supernatural Mineral Water. Friend Lumba is Supernatural Mineral Water. It's pure in every form. Just got to grab. Give us speak up sauce, give us cook up sauce, give us a bami shop. We are doing one swap bed drama, so my son can be a babu papa. Give us speak up sauce, no. We are Bama when you about what them answer, the one who are ban more 20, much as a woman grew up ban who's now not sure. So what bad member? I don't come for the amount of you give us speak up sauce, babu papa. And give us cook up sauce, are very effective for waist pains, poor quality work. I am Timmy Hawa. I don't need you give us hook up sauce. Give us a bar mixture. I don't support your immune system. Now put your malaria. Typhoid and have a jaundice. Boost your appetite. But also to me did come apart. Your friend give us a bar mixture. Wax to be a pharmaceutical shop will be a benye be at all. From 40543 222 470 0543 222 470. Give us speak up sauce. Give us cook up sauce. Give us a bar mixture. I mean, on the GHscratch.com home come on. GHscratch.com. I mean, on the one home come on. What is Sikaba? I'm in shop Kwame and Sa. When I'm GHscratch.com, so I want to this card. Number one in here. GHscratch.com, but I saw better card in the scratch card. No, scratch card and I scratch 2 mobile phone as well. Instantly enough, I want to watch this card. Google to
Number 2 your daily challenge. You're scratching more than other players are. Also bet me a climb to the top 5. If you won't sweat to me this can be. Number 3 near the game challenge. What you pick your favorite card? Maybe a grown up. We'll land in the top 5. You go collect other cash prizes. Where you ghscratch.com. ghscratch.com. And you also do a gravy. This is a good bottle. What you answer because ghscratch.com. If you are registered, if you are grown up, then you start winning today. Also, Jessica Faguboto. And it's powered by La Palm Casino, approved by the Gaming Commission of Ghana. Terms and conditions applied when you're 18 years, sir. I would want to mean DB. And I would would you not answer to home. Game responsibly. ghscratch.com. You agree, baby. What the agron was ghscratch.com and after Chicago Botomino. I thought that was so to me to do Hooker Crowns here. It's all work and no play. And I'm a jack, I adore boy. I experienced the ultimate in comfort and luxury. You're for Plaza Hotel. You're for Fodia at the Chimna for Butanso. I brush yourself. Identify for her. Looking for that comfortable, luxurious rooms to know. Conference room for all your conference. I had for Plaza Hotel. Swimming pool hall. Or gym or restaurant for Pebi. Local and continental dishes. Lean on Sabekan. I had for Plaza Hotel. And for your reservation, the Enquiries 05304 58834 05304 58834 020 7979 461. For Plaza Hotel, where luxury meets comfort. Our repair 27 minutes after 8. And it's still your breakfast show. Anidaso Wɔhɔ Obia. Don't
It's a brand new day, and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Anidaso Wɔhɔ Obia. With your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Of course, I don't pay any that swore I will hot ma Obia. Check your time Nasima. Do some you know about no pay no watch home. I will deal 106.9. And I pay. You didn't come on Johnny live on Facebook, live on YouTube. And I will watch a link. I'm a full so to me. And I pay we are live on Facebook, live on YouTube. I want to share a link. Now for full so into me here. Jumadi and I pay. And I pay come me pesi a bomb. Woman penny that John Ajekum Kufuor, the Apomodin Chibabaye, and National Health Insurance Scheme, Edibaye, Sagana, for Timamu, Yabiba Humba Hayen, Ebra, Yabeko Hospital. See a hondo do any affair, Yako Hospital, Apomodin Chibano, Ebebua, Nafe Bibia Akoyi, Ediamayen. Now, on the 15th of April 2026, President John Dramani Mahama launched Ghana's free primary health care. Where your policy wadiaba said they provide free preventive primary health service. Now, target services are free screening for hypertension, diabetes, and other common diseases. And I pay in Shaba Kojo Samibi Yatina say, I'm Kofi and so join here. Yeah, Kojo and Kofi Akwaba. Kojo, and I pay matching. Yeah, Kofi, good morning. Good morning, Hitman. Yo, Kofi, Kojo Maminti Wanape, and I pen Koma Yedi, Roman Penny John, Dramani Mahama launch free primary health care on the 15th of April 2026. And home Komono, at the same. Kofi, I was an opay, na yenche netifo mutie. Na ya mama kwaba. Na me bo me homo den say menya infonia hudobi. Ya de beye name bi a Ghana for beba Facebook no so na obatumi. Ege Facebook no kura de. Aba Facebook na ba. Aba. No, we are back. Yes, we are back on Facebook. Okay, yes. We are back fine. on Facebook. Until joining you live on Facebook, ube dia ekoso and then anapay live on Facebook. Me go so ye one or two bi wa ha say yensa bitumi aka for ni bi agu so na ye demonstration kakra na ma Ghana de sha no pe omo hwe live on Facebook as well as YouTube no so mo hu nkoma a ye die ni se de ho sensem etie Right. na bra kobra se de wo kan ye no ana no na 15th April ofori so bus mi na to so edunum na omampeni epa adwumadie sunku bia no wo mayimu a edin da so free primary health care eno ye adwumadie sunku ba beboa na oman Ghana ya pomuden we no basis free ahyese mfitiase efro kosro no penifo atumi aso ano tentem na bibia atumi akonka ne se be ya nyare wa hodo bi a hinta ewe ni padua mu no yentena ho no mo enyenhwa han saama enkwatrapo enkwaje nsrepe ni pateku a yehu hwie nyiyi ansa na yetuhu anamom eno botaye sronko anti omampeni akofa adwumadie sronko a ode aba ye friend say free primary health care ba beboa o man Ghana adehye na edikan brakobra yemfa abasobo emo omampeni na yele na senhyehyɛ pa ani akoma pa wanya so ode beboa oman Ghana na yapo muden akonka ne oman bia ne manfo apo muden konkan na oman no ni dache efiri se oman no yedie ene ne kankro nyina no gina emebu no ene oman ne ma omo ho oden a ombetuma ye adwuma asom oman no right ti se koba se oman no eni adehye omo ho oden a ombetuma ye adwuma den na oman na nya sika emfa efiri se edikan oman sikasem eto ebegigye nyina no sabi nipa ne tuato abo aponche ontuato enti se nipa na ono betuato no ho nye den na oyade ontumi nkoye adwuma de a ebesi den na oman na nyato efrisa enipa no nchen enunti ena ho hia se nipa bia owo oman ni mu no esempeni foto ne ma ne bo asasa ebe ya asa nipa kro no so ne ma bekuma ko nkan ama no na na pomudi akon kan se be yo oman no oye adwuma
ɔman no betumi nya to ɛwɔ ne so na ɔmode akyekere ɔman na ɔman Ghana baabi a yɛkorɔ no yɛtumi ɛkɔ dunti mesre DJ Omaro na no pay no de ɔnhwɛ ma me na medemfo no bebida Google so a obetuma nya bi na agya wode ato so so kwajo you met here for enjoying you live on Facebook, live on YouTube ba and phone a ye kan ho asem no ne nyina your project live on our social media platforms so live on Facebook, live on YouTube pictures no ana that's one I want so wo join here no also what to me ahwe emfoni ni bi so join here live on Facebook so emfoni that way the president his excellency John Dramani Mahama and a health minister Urakando ana wada screen so sisia no kwajo enti ba kobra yenda DJ Omaro nasi ene adwumade on me wo fa asem akrese boma yen enti ba kobra ni yentin sinsem ni mu ankasa and dodo bisa se na yeka sa free primary healthcare na ehede ba dia eye die nkora ho asem ene ye kan ede abotaye no the ideas and rationale behind President Mohammed's free primary healthcare program no a opa ho ntoma no in the first one is a core philosophy is a healthcare as a right not a privilege and it's wedi hunu ba ko pa o mampeni say apomoden eyade a enye say ade ese obi nya akwanya se ekwanya se chance bi no eye nipa no na right ne fa ho die healthcare as a right not a privilege ye ka apomuden a ayeresa ese enipa no ese sa to course eye ne fa ho die enti oman no yenhye bi se nipa bia obewo oman Ghana mamu ha a wo ye Ghana ni ba mapa ese wapomuden ehu hia oman no na beda oman na koma so yi enti wenu yenhye ya aban de ba no hwe nchechiremu aban na betu dwa na wonu mu chirem se wenu ye basic medical attention ase Obia wo hye school ase no school na wa hye ase no fiti preko penka se me kwa kogina ebi agina pensia ane agina pennum ana agina high school no enti na ewo KG obekọ ho nkakra na ode ko ni enti yapomuden no ansa na kwabrane ba yade no ehye asie free baby so kwajo broni bekasa this is the fundamental right ehye asie free baby ansa na ko baby yade kanipa ayen nkakra no fon saa ansa yere na beye krankro abaje nipa no ni pedua boso edu baby a ye ka ho asema enka biu na asemode ewo mu ni say Ghana man penny echirem say sese no saa dwumadi ode ba no fa ne kwa and ye wo man Ghana yale sabia nketen na ye maka ni say cheap compounds no eno ne ye wo kwa empempi no wotan hu no nkurase no ba bi ho na tumi say kuro no enhya danso na man penny akwakwesi ala sabia kuma bi wo honom na eboa sebe ya de hye honom no omo dodo wo no ma betimi akọ ebi wo kwa akoye apomuden hwehwemu obi wo kwa yade bi wo da no so tumi sade ewi no enya yade eso broso bia eno mutumi so ano wo ho ebrebra no ma edu de den ana yade bia ehunu se sa yade ewe de enya ha na ebetumi agina no a na wo de kọ eye mensini ebi a district nim ana sa kọ regional na eje wo kwa akwaje apomuden right na omampani kiremu a ade ba akopa ebeye tumi krata ama okwan maganani watumi enya sa apomuden free dwumadi ni bi ne se ubenya wo Ghana card okay anasa national ID card ay kire se wo ye Ghana ni ba mapa anasa health insurance card no apomuden si achi ba no saa ne ma miensen emu bia kite bia no utumi kwa arasabia ho free a Obia enye wo kapre right na omampani kirem se wo hya ase e de free mensini oha ene aduonum 150 district ene ye first face no pilot no mo yera mo hya ase e de free mensini oha ne aduonum na o ma hya ase nkakra hwe se de adwumadi ne be yeden ebekọ na mkase ndum fimpim me ne aduonum wotwe de na o matumi ateretirem e de akọ oman Ghana emia ne mensina hodo nyina ebim right na omampani kire se ombeye delivery on our doorstep omo beye na fiefie motorbike anase motorcycles motor clinics health kiosks and everything so a cheap compound and our cheap facilities ewo market dwaye bia lolly parks ye fiefie school mu ene adwadi bia hoto ene nwumanwuma mu nyina
won betete o man Ghana de hia won ma ko school ekosua nimde afa apomode ho ye nurses ahodo ebinim wo fie omunya adwuma nye o man penin pese wo boa se be ya sa de hie ne benya adwuma ne bia den aye ntino sa anwuma mo ye nyina no wo mefa mo adwuma ma bosum du a wo begya ketua na wo kɔ de aban na afa ho ka bia nti ye de ade beko bia ne kapreba untua bi edura be hia mpelifo de be ma wo free na de ba ko emu ode ne se mpeni kyeremu a anya hwe krampo no wei wo school mo na o man kasa ba abehwe apomudim e de ama wo dwam a wodi dwa na ya babodwa data lolo park na ya to ho ya be bibia kama e de ama enti wei ya de a sade mpenifo aka ne senke betum de nesi fom ema ye ne de akire aye ne sade ye o maka ne de a nka openi wei nka akire din nka akire din anka Ghana ni bia babia no nka nya hwekura no Obia betumi enya so emfa so ne mom ade ba ko aye hwe animu ne se won betumi edi omani ko tu awisie edi akire tubra ko bere yenhwe ne ma wei ye wo yade ahoduo bi a wo de kwa ebia ho no entumi nso ano na ye wo yade ahodo ade kwa obetumi aso ano non communicable diseases like hypertension, diabetes, stroke, renal failure, ene yade ahodo bi de say cancer kokram ene nsa yade wa ahodo ne yade akese bi ha o man Ghana ne nyina no penifo guso yen hyehyɛ pa sɛ on betumi aso ano ede amayen na wanu mu kyem sese no anya hwe kora afi ba ku bia wa mmobra bia no within the year no ɛsɛ otumi kwaye apomuden hwehwemu at least should be once in a year one hwe kora mpo no apomuden ɛsɛ okohwemu within the year no otumi kohwemu ba ko enti anu se nyina no ebeye free a aban ebefa ho ka kapre untua bie efi on be kyerɛkyerɛ kwen ebefa so ebedidi anadwo emre bia hodo ebefa so a yebetenetene ya pom dim yebetenetene ya pom na boa yen se beye a yebekwaso agina ye na so na yanyini ache wenyina hyehye yahodo a omampani kyerem se ekadwumadie sonko a wonom edeba medika ka kyerɛ o sade ba ko ebetumi krata ma mo watumi akosa yaresa bia hodo no eye Ghana card valid Ghana card NF so health insurance card no nya bia ekyire din ni nyina ya de ebeboa wo ema watumi akwara sabia hodo a etete saa no enti bla kobra eno achi omo kyerem say workforce and community mobilization won be deploy national service personnel oman Ghana de hia wodom akọ school awie a wonom ekọ adwumam foforo a omkakosom oman national service personnel no omuye train one ombe train won any train one nyina na omo omfa wo madwuma nurses na omfa wo madwuma nyina no and if so health volunteers mekwakugram akohwe akocheki ni papomudin aboa yen sebe ya pomudin be konkan na oman no eje to a yenya bi atua na ga kyeche ne kanko no etimi akonanim ndi yale bi de se malaria ene ade otumi se we ebia na oba dwade ni bi baby owo no ontumi nko ekirikyiri nko ayaresabia ne ade ni nyina mbehwese ombetumi aso ano etimi edi amayen na omampeni kasa mu bio ene ne mapa ode atu akwan mu no osa kyerɛ mu sei edum pempenso a gbahu se na ayaresabia akese na ho abo apeso efiri se wo hwe yempotem ahodo a ene yenkuro ngeto na akese ni mabra kobna ebia yemfa na akra ha no say for instance miamia pio ho no ma ayaresabia ne bi ni ho ba bia entije wo kwa akesiem yade bi wo ho no mo nso a enka betumi de akwayaresabia ketua bi gise chip compound nanka jo mahwe yade ne sade atiempo a bi po a nanka hu hnya mpo so bekokolebu se bia ntri de yale malaria bi na akaw ebi ayamtuo diarrhea bi na akaw we say no nka de kwachi compound na eho no betumi aso ano ama hu hnya se ba koda kolebu mpo no wakoto light tenten na obi akonya ebi anufuom kukram no so kopemwa na munyina makodi light so na obi akoyi ni food na light tenten eba nso betumi absorb sa na ma ne kakra ema sa no bed syndrome no so nipa bibire na kogu aresabia kese ne yaje ho aboso a na nipa abo apeso no eno so ho nso betumi atefiri say meme yade no medical hyase akonkumam na base yemfa nkwa kese mu a ansa wako inte base betumi aboa ema aresabia hodo akese no so na pressure ta akoso no eno so akofom kama enti me hu ni say anamo amampani tu no yade pa na yebehye nkura ne enye de bia na yebekese ebia omampani anya ade papa
oya de enya ese ye ka se de tie so oya de ye nso a ese ye bona baso right enti anamo amampani otuyi memani aso na momade baako a mesre ne se o man kyerɛkyerɛ ne mum enye bebree o mon kyerɛkyerɛ Ghanafo na Ghanafo ntiase ye no mu anamo omutuo no somfa so a o man ba bia no ese winya na yenim Ghana de yenim omunya beka sade obeye firi bedu baabi no na akoda ne protocol yenim sade amanyafo bo mo brafa o men yenim pa etie besre so mampeni akasa de ne beye firi no ma obi nkoto lai ne enkoduro nkowie na onkasa eduro na mede ma one bo yesei eba ne sa Ghana ni kwakuata a ofiri ekiri hoba no a obepa obi sumu wo onte ase ti so mampeni se ye firi ampa onfa ne nansi fom ya me ya adom na omo hya ase ne bibia to din na ekoso a mo me yente ase se ye firi enya afi no openi ko hu obi ansa na sa protocol sem no se ukohu oyi ukosi weesu mpo ansa na ebehwew ye besre sa ye fa no kwa mo ma ne pepepe mu obia nya afi na weesu mbusi ne wei ena wedi musi ne wei ya ban wei nipa so it should be free to all Ghanaians. I'm telling you, should not be some free Ghanaians. to all Ghanaians. There be me nya hwehwemu wom moma several Ghana ni even kura no pen me ba ne kire sa ama hodo so ade hye mo Ghana kra bedu baabi no obi su benya omu su benya so mfaso obi na mo medical no eye Ghana ni ba mapan okita tumi krata so ye Ghana ni die one die se die tie bia no wo fa ho nkuto die ayade bia kanwa esom so anu ma meso so anu ma kwa it say first aid edu baabi e den a no ma refer edo kokesiem right o mampeni anamapa ne wotu no mpeni je sabe etu wo hwei enye chitafo a ene to ade ba ko edu baabi o ha o man ni say o mampeni bi ba na wo ya ade ya na obehu say ennam tumi a obi penti no ye nyina kokure sa na omoye no both MPP and NDC sa na omoye se nipa na ya ade ye mpa e betu futu agu nipa ni akase nye na ye de ase no se eyen so a yesi enye enya yesi ye sa de na sesi ejai mimi hu ni say anemo mampani tuyi so mbe ye ne se de hyehye ne ti no bedi so pepe de a ketumi mi hu ne bonim o kire ba bi ho no ma nipa na bo apeso autis ba bi nipa ya bo apeso yi efiri ha kwa hanemu wa enti ye bi ho no mu kakra ma wo mo a enka nipa do na betumi akọ no a mbe ye access to mapom din wo ho enka nya ne bonim ti mesre o mampani ma education te kire no nya mo na enipa ahodo mbefo mo no so ye mpeso mbefo no maketua ebe ye demonstration de otie mintie ni ye sese we no muntua omu ye kwa ye free o to mampani mpa hu sika ngu ho enimpa ahodo a wono mbekwa akwaye adwuma no volunteers kura na ye hwekura no mpani ze sabe aboa wansana anya hwekura no posa ni nsem untumi mfo obi banko kyena so onko se obi yade na busum du asabe onfa na no nkotwere ba ho na onfa kom kwada enti ye besere dosi na our systems ne kura na wokwa resebi amutua omoka no wokwa resebi ahodo a ye kwa nurses ne doctors ye kwa bia be ko bia ye tua kai omaketua edu ba bia jo mutu mugu montene so ansa na omusa kompe enti ye besere nhyehyɛ be na aban de agwa akwan mu fa wo mo mba ye adwuma no so aketua eno so yade ba ko a o mampani ma nani nkɔ ho na omomode ampe financial clearance ewo ho omuhu ni say anamo ayetu ni apan sika de ato ho no mo say ye hye ase a nipa be bo ni den say wo ba be ya adwuma waso ye ha wokɔ ha no Ghana fo be we ye nyi sika bia ntinya de mbenya ka prefri ho black of what mase de because nya de mbagi sika ntino obi aba ye ba ni free ye ba jindu ni free mo wo ye pan ya ye ntua because mama ya tiase say ye free ntino mompa hu sika ngu ho no mo a onipa ne ba no be ye adwuma wi abosum du a mane enkoye demonstration enkoye oye kire enko mampani aboboa no kobom se ye adwuma ni se ye adwuma ntua ka ye mpese ye bete saade ne bio right to mampani mpa hu sika ngu ho ne yetanati ade pade nya ade a se bi obia ni ho kiri fo asempa kodo ye bo na oman ya pom dia kon kan da ya ade pa ndi be hwe mampani nkran ene aban yin nkran omonyere omo honye na mom pesika ngu na Ghana ade hia ombisu benya adwuma ye no omka kire wo mu die wona munsanka na woni mi se betumi so a source of employment enya se beye a source of employment so omoya ndodo asa na sisi na wo hwe I mean the 150 district na mbesha asa na enye 111 wo district bia o there be ebia madina kro betumi anya beye 10 wo ho miamia pi because ye hwe ba bia distance no
on bet my amana bibiri wo honom nti ekoba ne saa dodo na so benya adwuma heden aje nti eno so source of employment de be ma de hia wono makwaje ntete e wa pomuden wo munya adwuma nye nti media makan bo mampani amba so omomode anyere ne ho no peskengo na de hwe mbeya adwuma no omuntua mo kakama ne mwa ne yensu ya pomuden bra kobra ye man konkan mai insha ba kwadwo sabebe kwadwo me da se papa pa wo mampani ene ne mpanifo wo mu peskengo na bibia enye kama kofi fa mic na fa no pay free primary healthcare nkomo ayedi no minti wana pay Hitman, I like it this way. Semi who say mampini make it good of some initiatives near the idea me penny cause we na kwese or the boy back kumu no mami no ebe create employment yes ena tibamufu e wo Ghana ha nyina so benya ayaresa normal yare baby amiti ya me ya say ni nyina no ubenya anytime bia so no meba around abebe health screening ni ade it's really nice and a good initiative na ye besere man pini say mane nsi ho a ade de wo starting for fraud dia wo hyemu kena na ekonanim nti ye besere omo send your master started mo munja ni nsinsemu cause sebe anka health insurance in Ghanaian nsinsemu a anka Hitman I think say anka yaboka. But wababe share health insurance ni mukina with the free primary health care ama many a Japan na sene de bia ye kanu yen yase no se oye adepa ye beka se wonye ni yesu a ye beka yen politics wa nti ye be da mampini ase say what make sure say something like that and why then why implement ama adwuma I think say 150 there a cool but only a first phase 150 there cool for the first phase in the cool very good and you know your best na enimeni ya mom ne homodin no onfa face ni bi nyede embeka ho no nsemu kena na ebeboa na nurses for ya etiti fie so benya adwuma for Friday aye and na motorcycles here for health service in ade nyina so e be creating more jobs ama omo ni motor twini ade Hitman a good initiative right ye beda mampani ase ko fi me da se papa pa ma me Matthew fo so embrem na fe na pay enkomo ayedi no wonso fo adwenche fa bra 059340 6565 0534 good morning. Good morning. Pache Frosey. Linda ma minti wano pay. Me pacho die mampeni di baye. Fine. Maniade. But yen Ghana for no. Ono de mampeni no odwi ho. A wode papa ba. Ba papa na wode ba no. Nurses for na omugu hospital hono. Ena omu se bibia o. Sesa uko hospital ye check BP ye ji 10 cedi. Second bi ombeba be check BP ye ji 10 cedi. Apply for card we na ye si e free. Apply for onyem na uko hospital sa card ne yen diska. But sa card no onyem na uko de card ya and number say 40 cedis so say ahe. Enti we no say no mampani no ya na from there ben ya kanu say yam fanye djumo okay yam fanye djumo right mate me da say good morning all right Vance na pay wapom to say ya da roma na monso e nyame adom yeso ye ho ye papa me koso abomo abaso na ntia yewura boate agiako na fe mira Hitman no nipa ya adepa e wo say ye ka mbo IGP abaso say promotions or the Ghana police. Ama adwuma no aye different. Bona baso pa. Mira Hitman, yen two kind of Ghana ha na yewo. Yen penimfo no ba, omo di bibi beba. Ombeka no de. Ebe wi achiri no na mako hospital several times bibi ti say health insurance. Etumi ka kire me say yen je edura ye de be ma wo be kwa koto. Secondly, ni amisre aban ni say one more be found no voluntary bi ni asem. One more be found ya omuntua onka aban ya atwa mu de napko bai. Ewi achiri na graduate a one ji 700 no kra ya mfa ma ho. Nti me de mesre say workers o be found no ya omuntua omuka na Ghana happening bi ani ho a na katua kam.
Mira only yami adwuma. Nyankopon enka won so ho na pay 0593406565 0504050199. Good morning. Good morning. Me ba che fro say. Oba ye je wa ni o. Anti magima minti wa no pay. Yo, ano pay de ma ba adwuma. Na nyame sra mo. Se de me nua pani abeka say. Ya ba sra ban. Onfa entoto yeka emu akwan. Emma doctors, teachers, nurses. Obi bia wo ya aban adwuma. Akatua na nye. Onpa won hwe. No meye bredodo. Health insurance no. Omampani kufuo de bae no. Na ye adwuma o. Se de anya adwuma o. Okwa ade a wunya ye parape. Ye besere. Enuro onma na mra. Na nkrofo nya nuro. Emfansa won ho ya. Yare nketinkiti bi wo hokura nka wo de ko hospital. Ensasa duro no. Ye ton ma. Ka se ye de ma pressure duro no mo na ye de so ni pay yin. Enso ko to sa nuro na because of duty ni adinti ne boy ye din. Aban ne hwe na ne ma mra fom. Enen so ye me nana Priscilla Boating owo Aninja Hospital. Oh, doctor. Na ye ne birthday. Yeah. Aya no wachi ana ma no. Mate, anti magi. Na me atwa so se si ya. Mate. Nyankopon enka won so ho papa anti magi. Good morning. Well, too bad. 0593406565 0504050199. Good morning. Hello. Yeah, good morning. Ofaya Oteshi. Your fire station. Ofama meet you. Yeah, abano nshishe no de bani iyi. Na yem papa Lumba no bonu mosodo foforo efe na wie. Won a odi won ba be hihye mo no. Awo be dia no ne asem no. Me call asimfo su ekura bi ase sachi compare bi hye ho. Nesi ni ba ko pe na wo ho. Na me call home konen kaka sign ni ade semsem ni ade bis eto mi bia anojo 1 o'clock no bia be frɛ no ade ti me say bansa esanka wo ye benu na ba san kura ebeboa na nesi ni ba ko pe kura fi tu no nko a ti abans no de ba ni de ye but se ne be ye obi ntwaso Ofaya ye da say. Good morning. Good morning, sir. Gideon Berma Sante. Yes, sir. Ogidi Maminti wanna pay. So, Enra, handle of a facility by so Dama, Ejmana engineers, a Quaquayamo, my Ghana. And a man I'm tricking when I sepa. Na here, oh, could be, oh, what's an idea, made them inquire, man. It is a, and a man number more than my son, Kinchia. What they call say, Edmana and Yenina and Kiepe. Any day, too. Oh, my penny, I say, near our day, banner, and your mind would draw. And our day, but I got a Sunday. I made you over I had a serviceman this week, and a yepa. Na Gamma card, no, you don't know what's a sire, dear. Gamma card, Korea, it is a year, the system. It is a year to me, a question, or your dear, let's a bit year, dear. I don't know, man, why I go. Then you have a system. I'm more brass on the daily puzzle. Since I owe you, as when you're holding. So, Gamma card, this is as I bum. You could be like wooden, David or bread, Abba. 1824 years, I don't know. No, and I'm more proud, but to first, I didn't know. Gideon, yeah, so yeah, that's a papa Passano pay. Also, a friend, what do I do in chair? Eddie about Jumadi. So, good morning. Good morning, DJ Hitman. Me patch for saying. Your family man and make a people. His mama means you want to pay. DJ Hitman, Shanka, Abandia Benedin, yeah. But your hospitals, no, Okwa. Did you say what the card, Yanka Secretary, Bank. Bibi say check pressure yanka just kutuo ade be ka just kutuo why e be adu it is as can you see am say ko himfa mama bi ka say bi ne fo no so abane hye ndi o de babo but omo am be su no a omo am ye adwuma no ana omo gu abane ni ma se
because imagine say skibble of obetu or wunya receipt but scale obetu obenya receipt ya kitu bi ukopo clinic asane amane ekoso but yenye obi obaka amahen it is what ya to ho so dia na ne dia ya na o ma ba pon clinic o ma ba bi se desire for na mo no on that can be actual right yeah so yeah that's it and pay good morning Hitman what's the pay wapom to say Nyango padum pa cho so ho ye de ya do me ho ye papa papa nyami ase pa cho me kasa pro do bruni kan madina okay awon so mo no mo chia o pa chia na juma o Hitman se beyo eno ne asem kan de obeka ba se ebeyo iti yesre adwumafo na omo ba mo ma start aye no omo start enemre no mu nto omofo because ya mpeso mbe kwatna na fedie obi aba no eni ebe ni emi afo so ana fe so no eyo market atem ya mpe demonstration bi ya wo ta de we ho me da se you me so me da say what's the set what to me afre and I pay you for final call and afi you for calls no you fancy make out say DLFM nyame hwama Mother's Day promo no ekoso den ne mama me edam sronko ma before nyina mo bomode a say won so betro bibi e dia fa o ma me ho na dia fa 0531698307 good morning hello good morning there be Omario want to me engine so yam fa for na afi and I pay yam fa nsi DLFM nyame hwama Mother's Day promo no medical candidate say wo tro bibi dia farmer ho me ho dia mama me da musronko wo ma me fo nyina mu no what the 0531698307 good morning mini abema me ba che for say me pa che your friend Felix Bell me kasafri ahinkwa ye wo yi lokrobo you ora Felix Bell wo breni yankwai me da se wa me akwanya dia misra ma me chia the incoming national chairman na bubu achi ejakon any Felix Yaudan Kwatema West incoming first vice na minua ade ba ko a hayen anafe ha oman ni se yentimi ka nokore enu ni ade a hayen enti ye be sere nyina ye hu se bebia ohu bia bebia wo bia ejuma bia wo mu bia no yemfa enokore enye adwuma na se ye di enokore eye adwuma wo kromo ha anase oman mu ha oman no beko nanim enu ani se ye bedi nokore na se minua ye ade na se enye e wo se mitimi kan kire ne se de wo ye enye na so kire bi obi foforo su ya mitimi akan kire ne se de wo ye enye the enkoba ni se mimi nua ni de mimi nipa ni de mimi party nipa ni de oya se nyempo a misi chichina eye enu na hayen ye jai sa suban na oman no ebe konanim me da se Felix Bell yan so ye da se good morning Obia Abraham me ba che for say Diane Tommy Abuja kama na me butu Tommy ma meet you you an afraid me chiamu me bo ma ba so ni ejuma pa mo bo na on my way si enyai politics na enya ade aye ho beto enyu because o check aban nyuma no nyina politics nti taban implement bibi a ebe boa yen timamfo na opposition side na solietia ma je say tricycle ya odi abai a ebe boa Enquires no obi tinkna anum say nkna ha ne eba be yusu no nti na age say obi nkoye kwan ansa na ya ji obi nkwa ablekun a yehia ade ne emergency di age nkwa no onkoye kwan ansa na nko de saa no na ba nti saa no ma we hihye ya adwen mu a ebe den no man no ayeyi enye ye because every government sector be politics koso nti nipa ne kwa ye de ade na ba be si ne so na we so ohwe eye ne yiye no o ma ban na wo so na waji bibia kenten so obehwe ama ade na yeyi ama ne nkrofo ho atom na ban no kwa ya bo na baso no dabi nti no oman no yensisan ya adwen ni sa politics no na mboa ye no na edi nya medamasi right yen so ye dasi an pay say won so afre na o de wadwen che o ma be tima fa bi ma na yen fancy okay so yen fa
yɛmfa baako pɛ. Okay, so Mario sɛ yɛmfa baako na afei yɛmfa nkɔmmɔ no yɛmfa nsi 0593406565 0534050199. Good morning. Hello. Good morning, Hitman. Dora Yeji. Yes, Hitman. Ni Childem, and a paid ni Freya, ni Bowman, and Yabasi Papa, Waya, dear. Yadana, saying, I'm in sure no more, and my. Bye. You Matidora Yadasa Papa, sat one so what to me, a Frabusian to me, and fa calls in the Bimaha, and the phone in segment, no, Yadibesina, make out say, DLFM, Yamin Shram, Mama, there's the promo, no, Koso. And do you believe, say, your mom is the best mom? And this is your chance to celebrate and reward your mom on the 10th of May 2026. Send me a video, SMS, and as a WhatsApp messenger, and my name Brusima. Ɛdeɛ na mama me da mu soronko ma me fo nyina mu akyɛdeɛ ne deɛ ɛdɔso papa dwuma ko pepia nkoma dawroma ane yɛde dwuma deɛ yɛde brɛwɔ enti na ma wode wo messages anasa wode wo entries no ɛkɔso no ɛyɛ 0531 698307. Don't miss this special opportunity to honor your mother on Mother's Day. A DLFM, Yamin Shramba Mother's Day promo. Yenda akono pure virgin coconut oil for yenda wana se papa akono pure virgin coconut oil. Wako yamwa and the Mother's Day promo. Yedi bro Lumba in super natural mineral water. Once boy and papa ama yedi jumadi yedi bro Lumba in super natural mineral water. Wana darima waka hona fi yedi Mother's Day promo yedi bro. That the sense of support here in your fi yedi jumadi yedi bro House of Makari, and so boy and papa House of Makari for so koyemwa ama ye the Mother's Day promo ye dia bro into DLFM Yamin Shama Mother's Day promo no but more than say won so wo de ho ebeshim na fe bibia akoyie kama DLFM Yamin Shama Mother's Day promo no won so fa ho shem esansa chede na de edoso papa medical catch was say akono pure virgin coconut oil wo boy akono pure virgin coconut oil wo koyemwa wo boy papa akono coconut oil kama akono pure virgin coconut oil wo boy papa na kama for cooking, baking, skin and healthcare unsakabia ebeboa papa into no DLFM Mother's Day promo no but what the answer won so do ho ebeshem yenda Lumba super phone so ase House of Makari phone so Tlip Ventures one so eboyen that the saying and a brutal fruit phone so e supporting ye di dwumadie no ye dia bro medical catch on that achede na de doso but anapay mayenda dwumako yin so ase Sanazi Beauty Parlor e wochado so your ba obesiesie ho siesie ni bekoyi a Sanazi Beauty Parlor e wochado from pedicure manicure chese wo ba ye siesie ma your ba son no so broche pa kama Sanazi Beauty Parlor once wo boa ama ye the Mother's Day promo yi ye de bro kofi me ka Sanazi no as wo bo trinko sa na over the weekend na nka me pepe bi amekwa koye pedicure ne za and ma men kan for Sanazi Beauty Parlor e fama wo wochado ultra modern salon aba emma ye nuamba no wo ho aye fe papa wonso wo boa ama DLFM Yamin Shamba Mother's Day promo yi e di aba na wo covid what di aba Hitman me ba na onim ne si na me ho preme minim se abenwio nti wa na me frɛ ma me na me de to recording say me ma no happy Mother's Day na kama send me di aba e na ma me ka kire me say na say Mother's Day na nyen no eye nyame adoma me yira me mu a was the second week na me say sa na me so okay na me de me DLFM ye Mother's Day promo na me ka me pese me de me ye bi na me kire kwan a senya me si fa do si fa enti na me ho premi gidigidi yo kan ka me nimpo de na san ka me nya abotre e no say na dani bedru a na ma ye den ma na ma chro me de na but amane mbrosima Debbie, me de 30 seconds pe Achadi ane di adoso. Lot of prizes and my packages in the adoso. Medical catch what that Sakono pure virgin coconut oil for Wokoyemwa that they send for a support here. House of Makari, Sanazi Beauty Parlor. Jumako ne doso. Ebia wonso ye Jumako na fe wonso pese wode wontoma ebe boye dia no na fe DLFM Yamin Shamba Mother's Day promo no. Wonso betumi aba na fe yaka bom na bibia ayekama. Kofi yakode na beka na fe. Hitman ye kwena
yɛbɛdɔ obi ase so de 2 DLFM 106.9 na sɛnea mampani ahyɛ ase no ɔyɛ no ɔnyɛ ne saa ma yɛ na yɛni cause ɔman deɛ woyɛ ne yie a ɛna ɛyɛ yie nti no ɔmfa yɛ sɛ ne deɛ ne yɛn na ɔnyɛ yɛn yie na yɛn nso yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛbɔ n'aba so na mmerepɛ mu nso no ɔbɛsoa n'ahenkyɛ sɛnea ada de Lumba kan no ɔbɛsoa n'ahenkyɛ na Hitman mede nti akɛseɛ ɛbɛma mia me bra Charles Dobroni Junction mete ne nka kyɛ afini mete ne nka kyɛ ɛyɛ sɛ for the past 3 months there men said am te ne nka sa yɛbɛsrɛ no sɛ watu kwan a ɔma yɛhu na cause sɛ wonu nua hɔ na ɔnte ne nka deɛ Hitman wo sɛ ɛnyɛ fine wate ase ɛnyɛ fine nti mia me bra Charles Dobroni Junction ma yɛnto nka na ɛto nka kyɛ Azemni. Yo, mate. Na Hitman nyabotre. Kofi brand ya di radio yo. Brand ho sa. Radio no so de ya dia. Da bi anya so wa wo dia tina. O marry on the time. Me di nti akese so be ma lawyer nyako. Ene lawyer Osei Kojo Dominic. Yeah, nyankopon nya ne kese enura o make o ma me quote bi pa na Hitman. Many J papa minyanka meka quote no. Ne hashtag no do say yaka kontuum. Hashtag yaka kontuum ndi no. Hitman bomodi aboy yaka kontuum mame. Mame fancy. Producer Israba Kojo Sami bi anapɛ produce show ne kama Bismarck edu say dia godie mu nsɛm agopama so nsɛm ɛbaayɛ ora Michael Sene DJ Mario ɛde ko social media ne so ora Samuel Kojo Akwazigi bi obi anapɛ ɛboayɛ with technical production and Nija papa woman anapɛ no ɛsense de papa ɛde akradeɛ ora Samuel Kojo Akwazigi bi anapɛ bi awo bi ano ye chamincha Silver Lady my programs director Mavis Amansha Antiama baby awo bi ano nyankopɔn inshallah but so we gotta go. Another 6 o'clock is here. Wake up and meet the morning dew. Well, thank you so much for being part of the show. A very good act of being a good guest is to know when to say goodbye. Don't let the worries of yesterday. Yankopon can host OTN from 6 a.m. to Saturday. Yes, sorry, soon after Jumadia for Fraba. Obon Paya. Obia my DLFM my phone and Yankopon can hold. Say special good morning and come on. San 9Z. Tipalo, more shadow. Good morning from a Hitman. Bye bye.